wa ijabatud du'a, dikabulkan doa. Jadi kalau kita sembahyang ni menjaga, kita berdoa, dikabulkan Tuhan doa. Bila doa itu kabul, manfaatnya kepada siapa? Kepada kita jua. Nah, kepada kita. Nyaman mun doa kita kabul. Wa qabulul a'mal, diterima amal-amal ibadah kita. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Hikmah yang ke-111. Ke-211. Hikmah yang ke-211 dari Al-Hikam, berkata Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa asrarih. La tanfa'uhu ta'atuk wa la tadurruhu ma'siyatuk, wa innama amaraka bihadhihi wa nahaka an hadhihi lima ya'udu alaik. Artinya, tidaklah bermanfaat kepada Allah itu oleh taatnya engkau, dan tidaklah memudaratkan akan Allah oleh maksiatnya engkau. Dan hanya saja Allah memerintahkan dengan perintah-perintah, dengan taat, dan Dia melarang daripada ini kemaksiatan, karena sesuatu manfaat yang kembali atas diri engkau. Itulah hikmah yang ke-211 ini. Berkata sebagian pensyarah Al-Hikam, Al-Haqqu ta'ala ghaniyun an a'malil amilin, li'annahu munazzahun anil a'wadi wal agrad. Bermula Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala maha kaya daripada amalnya orang-orang yang beramal. Artinya, Allah Ta'ala tidak membutuhkan, tidak memerlukan kepada amalan-amalan orang yang beramal itu. Karena Tuhan itu maha suci daripada mengambil faidah terhadap makhluknya atau mengambil keuntungan daripada makhluknya. Fala tanfa'uhu ta'atuk wala tadurruhu ma'siyatuk, maka tidaklah bermanfaat kepada Allah ketaatan engkau, dan tidaklah memudaratkan kepada Allah oleh maksiatnya engkau. Jadi sama ada kita ini taat, sama ada maksiat terhadap Allah, itu tidak ada sangkut pautnya bagi Allah manfaat atau mudarat itu. Wa innama amaraka wa nahak lima ya'udu alaika minal masalih wal manafi fid darain la ghairu. Hanya saja Allah menyuruh engkau dengan taat, nyuruh sembahyang, nyuruh kita puasa, nyuruh kita bersedekah, nyuruh kita naik haji, melarang kita maksiat. Nah, hanya saja Allah lakukan demikian karena sesuatu yang kembali kepada diri kita daripada kemaslahatan dan manfaat di dunia dan akhirat, tidak ada lain pada itu. Jadi keuntungan ibadah semata-mata untuk kita. 100% keuntungan ibadah itu kembali kepada kita. Tidak ada sedikit pun keperluan Allah Ta'ala dengan ibadah kita ini. Amaraka bitta'at liyuqarribaka ilaih. Allah suruh kita dengan taat. Sembahyang tadi, zikir, baca Quran, agar Dia dekatkan engkau kepada-Nya, supaya kita dekat. Jadi Allah menyuruh kita dengan macam-macam ketaatan itu agar kita dekat dengan Allah. Nah, karena kalau kita dekat dengan Allah, kita akan beruntung. Kanapa sebabnya? Karena Allah itu maha segala-galanya. Allah maha kaya, Allah maha kuasa. Nah, kalau kita dekat dengan zat seperti itu, keuntungan akan datang kepada kita. Kada usah dibandingkan kepada makhluk. Cuma sebagai contoh yang kecil, kita dekat dengan orang kaya, nyaman kita. Dekat dengan orang yang berkuasa, nyaman jua kita. Dekat dengan orang kuat, nyaman jua kita. Nah, jadi ini kalau kita taat, kita akan dekat dengan Allah. Allah tu maha kaya, Allah tu maha kuasa, Allah maha segala-galanya. Alangkah nyamannya hidup kita kalau kita dekat dengan yang maha kuat, kaya, dan sebagainya tadi. Nah, jadi Allah menyuruh kita taat ini supaya kita dekat dengan Allah. Wa nahaka anil ma'asi lima ja'ala fiha min alamatil bu'di an hadratih, dan Allah melarang, mencegah kita dari kemaksiatan karena sesuatu yang Allah jadikan pada itu maksiat daripada tanda kejauhan kita dari hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun kita maksiat, kita jauh lawan Allah. Makin jauh lawan Allah, kita makin susah. Kita makin hina. Kita jauh dengan orang yang mulia, kita akan semakin hina. Nah, jadi itu sebabnya Allah melarang maksiat supaya jangan jauh lawan Tuhan. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, dicontohkan Allah memerintahkan kita bimuhafazatis salawat. Ini Al-Quran, wahafizu, jaga, pelihara sembahyang. Sembahyang ini ibadah yang paling pokok. Allah suruh kita memeliharanya. Jangan sampai ketinggalan, jangan sampai keluar dari waktunya. Itu arti menjaga. Wahafizu ala salawat. Nah, Tuhan kada nyuruh sembahyang, tapi nyuruh jaga. Jadi bukan hanya sekedar sembahyang, tapi dijaga sembahyang itu, dipelihara. Nah, pelihara sembahyang, jaga sembahyang. Karena kalau kita sembahyang, banyak manfaat yang kembali kepada kita. Sedikit pun manfaat itu kadada kepada Allah. Kita mau sembahyang, mau kada, Allah kadada urusannya. Kadada manfaatnya bagi Tuhan. Kadada mudaratnya kalau kita kada sembahyang. Tapi ini untuk kita. Nah, apa manfaat sembahyang itu yang kembali kepada kita kalau kita bisa menjaganya? Pertama, disebutkan mardatun li rabbik tabaraka wa ta'ala. Sembahyang itu keridaan dari Tuhan kepada kita. Nah, kalau kita sembahyang itu dijaga, sembahyang itu dipelihara, Tuhan ridha lawan kita. Allah senang dengan kita. Nah, Allah bila senang dengan kita, siapa nang untung? Kita. Manfaat keridhaan Allah itu kepada kita. Mardatun lirabbi tabarak wa ta'ala. Orang yang menjaga sembahyang itu, manfaat yang kembali kepada dirinya, keridhaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ijabatud du'a. Nah, dikabulkan doa. Jadi kalau kita sembahyang ni menjaga, kita berdoa, dikabulkan Tuhan doa. Bila doa itu kabul, manfaatnya kepada siapa? Kepada kita jua. Nah, kepada kita. Nyaman mun doa kita kabul. Wa qabulul a'mal, diterima amal-amal ibadah kita. Kalau kita jaga sembahyang dengan baik, amal-amal ibadah lain itu diterima oleh Allah. Nah, kalau sembahyang ini kada kita jaga, maka amal-amal lain pun umpat jua. Orang kada menjaga sembahyang, puasa, ditolak Tuhan puasanya. Orang ini kada menjaga sembahyang, penyedakah, sadakahnya ditolak oleh Allah. Orang ini kadang-kadang sembahyang, kadang-kadang kada, naik haji, naik hajinya mardud, ditolak oleh Allah. Karena sembahyang ini sentralnya. Nah, jadi manfaat itu kembali kepada orang yang sembahyang itu. Wa barakatun fir rizki, berkah rezeki. Nah, orang yang penyambahyang ini, artinya penyambahyang itu artinya orang yang sembahyang tepat waktu. Itu rezekinya berkah. Rezeki berkah itu belum tentu banyak, sedikit tapi berkah, apalagi banyak berkah. Nah, rezeki yang berkah inilah yang membawa kepada taat terhadap Allah. Duit ini bila 10.000 tapi berkah, maka duit ini akan membawa kita kepada ibadah. Nah, bila ada duit di kantong kita, duitnya kada berkah, maka duit itu akan membawa kepada hal-hal yang tidak baik, membawa kepada hal-hal yang maksiat. Kalau duit-duit yang kada berkah. Nah, orang yang sembahyang, orang yang menjaga sembahyang, manfaat yang didapatnya adalah antara lain berkah rezekinya. Nah, nukar baju, bajunya untuk taat kepada Allah. Nukar kendaraan, kendaraannya dibawanya taat kepada Allah. Apa yang ditukarnya berkah, sehingga selalu membawa kepada taat lawan Allah. Nah, ini berkah rezeki. Wa syafi'un an sahibiha, dan memberi syafaat orang yang sembahyang itu. Sembahyang ini kena memberi syafaat lawan inya, baik menghadapi malaikatul maut. Nah, sembahyang ini memberi syafaat, baik menghadapi Munkar dan Nakir, sembahyang ini memberi syafaat kepadanya. Salah satu contoh taat yang mana manfaatnya itu kembali kepada orang yang melakukannya itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa nahaka an tarkis shalah, Allah melarang engkau daripada meninggalkan sembahyang. Kenapa? Kalau kita meninggalkan sembahyang itu, kenapa sebabnya Allah melarang? Karena kalau kita meninggalkan sembahyang itu, banyak kemudaratan yang kembali kepada kita. Banyak mudarat yang kembali kepada kita. Kalau untuk Allah kada ada mudaratnya, kita kada sembahyang. Sedikit pun Allah kada terganggu dengan kita kada sembahyang. Tapi kita yang banyak dapat kemudaratan kalau kita meninggalkan sembahyang. Makanya Allah berulang-ulang, Rasulullah pun demikian, jangan tinggalkan sembahyang itu. Karena meninggalkan sembahyang itu adalah awal dari kehancuran iman, kehancuran Islam, kehancuran orang yang meninggalkannya itu. Nah, oleh karena itu dilarang, sangat dilarang meninggalkan sembahyang itu, karena ini pangkal kemudaratan yang akan datang pada dirinya. Li'annaha raf'ul barakah min kasbihi wa rizqih. Tuhan itu melarang kita jangan sekali-kali kada sembahyang. Karena bila kita kada sembahyang itu, berkah ini diangkat. Berkah umur, berkah rezeki, berkah usaha diangkat oleh Allah. Maka bila berkah ni diangkat oleh Allah, kadada kebaikannya lagi. Usaha kita, kalau berkahnya diangkat, usaha itu kada akan baik lagi. Rezeki diangkat berkahnya, nah, akan membawa kepada kejahatan-kejahatan. Nah, itu orang kada sembahyang itu ditariki Tuhan berkah-berkah itu. La yuqbalu minhu sairul a'mal, tidak diterima daripadanya sekalian amal. Pemuasa orangnya, tapi sembahyang banu kada. Kada diterima Tuhan puasanya nitu. Orangnya penyedakah, bakal bersedekah nomor satu, tapi kada penyembahyang, sedekahnya kada diterima oleh Allah. La yuqbalu minhu sairul a'mal. Dan orang yang meninggalkan sembahyang itu berhak disebut syaqiyun, orang yang celaka artinya. Nah, orang yang celaka. Nah, makanya tadi setiap kali Allah menyuruh kita melakukan sesuatu, pasti banyak manfaat kembali ke kita. Bila mana Allah melarang kita memperbuat sesuatu, karena di situ banyak mudarat kembali kepada kita bila kita lakukan yang dilarang itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, demikian pula sadakah. Berulang-ulang Rasulullah, Allah Ta'ala berfirman supaya bersadakah. Kenapa? Karena Allah mengetahui manfaat sadakah itu sangat banyak bagi orang yang bersadakah itu. Tathirul mal, mensucikan harta. Harta kita nih sejuta bisi duit. Nah, kita sedekahkan sebagian, sisanya ini jadi bersih. Jadi bersih. Artinya harta ini ada waktu mendapatkannya itu dengan jalan-jalan yang kurang baik. Amun harta haram kada kawa dibersihkan dengan sadakah. Ini harta-harta halal jua, cuma kurang bagus. Nah, harta halal jua cuma didapatnya dengan jalan bersumpah umpamanya. Nah, itu kurang bagus. Inya supaya barangnya ini laku bersumpah-sumpah. Nah, itu merusak barang, merusak rezeki itu. Nah, dengan disadakahkan maka itu jadi bersih. Mensucikan badan daripada dosa, bersedekah itu. Menolak bala bencana, menambah luas rezeki, banyak naung di hari kiamat di padang mahsyar, terdinding dari api neraka. Itulah manfaat sedekah yang kita terima. Makanya Allah berulang-ulang menyuruh kita agar bersedekah, karena banyak manfaat yang kita ambil. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak sedikit pun mengambil manfaat dari kebaikan kita, dan tidak sedikit pun Allah terganggu dengan kemaksiatan kita. Nah, itu intinya. Allah menyuruh ini, Allah melarang ini semata-mata untuk manfaat yang kembali kepada orang yang melakukannya. ثم قال الإمام في الحكمة الثانية عشرة بعد المائة الثانية. Kemudian hikmah selanjutnya yang berkaitan dengan itu, yang ke-212. لا يزيد في عزه إقبال من أقبل عليه، ولا ينقص من قدره إدبار من أدبر عنه. Tidaklah bertambah kemuliaan Allah oleh menghadapnya orang yang berhadap atasnya, dan tidaklah berkurang daripada kadarnya oleh membelakanginya orang yang membelakangi daripadanya. Nah, artinya bahwa kalau kita ini taat kepada Allah, itu kada menambah kemuliaan Allah, kada menambah kuatnya Allah, kada menambah keagungan Allah. Karena Allah tuh maha agung, azali. Allah itu maha kuat, azali, kadim artinya. Nah, sesuatu yang kadim itu kada akan bisa diperkuat atau dirusak oleh yang baharu ini. Tidaklah menambah kemuliaan Allah taatnya orang yang taat, dan tidaklah mengurangi kemuliaan Allah orang yang maksiat itu. Nah, oleh karena itu, kita jangan sekali-kali merasa berjasa kepada Allah dengan sebuah ketaatan yang kita lakukan itu. Rasa bajasa lawan Tuhan. Dikira Tuhan bila kita taat naik, padahal kada. Lain manusia, kalau kita hormati makin naik inya, kita hormati makin naik lagi. Nah, itu bajasa manusia lawan kita karena kita nang manaikakan. Kalau Allah ini sudah naik badahulu. Nah, jadi taatnya kita kada akan menambah sedikit pun kemuliaan Allah. Nah, maksiat kita ini pun sedikit pun kada akan mengurangi kemuliaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi jangan sekali-kali kita beranggapan bahwa taat yang kita lakukan itu menguntungkan Allah. Maksiat yang kita lakukan merugikan Allah. Itu anggapan yang sesat, anggapan yang salah. Wa fil haditsil qudsi, tersebut dalam hadis qudsi, "Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin ma zada dzalika fi mulki syai'a." Allah berfirman, jikalau orang-orang dahulu sampai hari kiamat, mereka itu semua takwa, tidak ada satu pun yang kafir, tidak ada satu pun yang maksiat, mulai Nabi Adam sampai hari kiamat umpamanya. Samuaan manusia ini macam Rasulullah, taatnya, takwanya. Apa jar Tuhan? "Ma zada dzalika fi mulki syai'a." Sedikit pun tidak akan menambah pada kerajaanku akan sesuatu. Bukan tambah mulia Tuhan, kada tambah terhormat Tuhan, kada tambah agung. Walaupun saalamanan ini urang samuaan menyambah kepada Allah, taat kepada Allah, kada akan menambah mulianya Allah. "Walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin ma naqasa dzalika min mulki syai'a." Kemudian lagi ujar Tuhan, andai kata mulai Nabi Adam sampai hari kiamat, baik manusia ataupun jin, samuaan itu maksiat kepada Allah, macam Fir'aun. Misalnya ada 5 miliar Fir'aun, orang mengaku Tuhan. Mulai Adam sampai hari kiamat, Fir'aun semuaan. Ujar Tuhan, sedikit pun kada akan mengurangi daripada kerajaanku. Nah, jadi artinya apa? Bahwa kita taat ini, kita nang jadi mulia, bukan Allah. Kita taat kepada Allah, kita nang tambah mulia. Banyak taat, makin banyak kemuliaan yang kita dapatkan dari Allah. Bukan Allahnya nang mulia dengan taat kita, justru kita akan menjadi mulia bila mana taat kepada Allah. Nah, kalau kita maksiat kepada Allah, bukan Allah hina, bukan Allah turun. Kalau kita maksiat kepada Allah, justru kita yang hina, justru kita yang hancur, justru kita yang jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah sedikit pun kada akan terganggu tadi dengan kemaksiatan kita. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi dua hikmah ini, 211 dan 212 ini berkaitan satu dengan yang lain. Yang pertama tadi menunjukkan bahwa taat kita tidak menguntungkan Allah, maksiat kita tidak merugikan Allah, tapi kita yang untung bila taat, kita yang rugi bila maksiat. Kemudian selanjutnya hikmah yang 212 ini, kalau kita taat, Allah kada tambah mulia. Kita maksiat, Allah kada akan kurang kemuliaannya. Tetapi kita taat, kita yang tambah mulia. Kita maksiat, kita yang turun kemuliaannya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Selanjutnya hikmah yang ke-213, insyaallah.